Let's watch video. Mobi Amaka. Let's watch it. When you hear walai talai, Ah, I don finish. Car don finish now. Where I go come see like this? When you hear walai talai, Na me this bros. Chairman, good afternoon. Abeg, no vex say I disturb you this afternoon. Abeg, I dey call my mama, but my car finish. I wan collect money from her hand. I be student for Unilag. I never chop since morning. See my eye don enter inside. Hunger don wire me. Abeg, if you borrow me your phone, make I just use am call my mama. Abeg. See, na I get little airtime here o. Ah, abeg. No finish am o. Abeg, I no go finish am. I just wan talk small thing. I take. Thank you. Do fast o. Ah, I dey pay me. Ah, abi I no type 090. I will soon beat someone's child. Ah, but wetin dey sup na? Why you dey use my own mama say sugar mommy? Which kind wahala be this one? Where you know my mama from? Sugar mommy. Go and ask your grandfather. And so what? And so what? I follow you talk, you say, and so what? I wan call my mama, you dey say sugar mommy. So na you no make my mama give me money for school again, abi? So let me talk na. Come, let me tell you. If you should go and advise your mother to stay one place, or make your mother stay one place. No be me make your mother dey waka around, dey do pium, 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 pium. Mind yourself o. See, ah, see. So na you no allow make my mama give me money for school, abi? Hunger go dey See, young man, I no go gree for you. See, hey, use my own mama say sugar mommy. Look at me, I dey follow you talk now. You dey mad ni? Ah, I dey follow you talk, you say I dey mad ni. You wan beat me? Na me, go out. See this guy, you, hey, come o. See, I know I go follow you enter the same trouser. Why you go use mama? I no comot for here. You no comot here. Wetin you want? Are you mad? Leave here. Christ of Nazareth. My mama, sugar mommy. I go go judge, judge. Oh, your mama tell me to comot for here. Ah, my own mama, sugar mommy. My God go judge you. Ah, I don suffer, I don suffer. My own mama. Charlie boy, na your mumu na too much. That is